Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün studiyada men, Gülsum Halilova, çalışam. Yayınlarımızğa devam etemiz, sayğılı dostlar, ve bu yayınlar çerçivesinde müim, halqımıznı alâqadar etken, kelecegimizni alâqadar etken suallerni muzakere etmege devam etemiz. Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatı aqqında Laf etmege devam etemiz ve yayınımızğa musafirlerimizni davet etmege ve olarnen farqlı suallerni muzakere etmege de devam etemiz. Men hatırlatmağa isteyim ki, bizim er kün ATR telekanalınıñ canlı yayınlarında üç-dört saat canlı yayınlar bar, bularnıñ ekseriyeti qırımtatar tilinde alıp barıla ve yayınımızğa teşrif buyurğan Musafirlerniñ ekseriyeti de aynı zamanda qırımtatar tilinde laf eteler. Bu bizim yañı böyle bir leyhamız. Bu leyha çerçivesinde biz qırımtatar tiliniñ daa fazla, daa çoq, daa gür eşitilmesi ve yañğıraması içün faaliyet alıp baramız ve ATR telekanalınıñ yayınında hususan qırımtatar tilinde laf etken musafirlerimizni, gençlerimizni davet etip, olarnen beraberlikte Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatını, qırımtatar halqınıñ vaziyetini, aqibetini, qırımtatar gençleriniñ bugünki, demek, faaliyetlerini ve milliy arekette rolleri etrafında muzakerelerni alıp barmağa ve, elbette ki, soñki haberler etrafında laf etmege tırışamız. Bizim yayınlarımız em ATR telekanalınıñ resmiy saifesinde yayınlanmaqta, Em aynı zamanda uydu vastası ile bizlerni seyir ete olsañız, saat on yediden 21-ge qadar sizlernen beraberliktemiz. Em de bizi YouTube saifemizden seyir etmege imkânıñız bar. Eger ki, elbette ki, bunı şartlar izin berse. Bugün de bugün işğal etilgen yarımadada vaziyet malüm ve ne yazıq ki, Bir çoq insanlar böyle izolâtsiya çerçivesine tüşkeninden sebep rus işğalcileri bir çoq ukrain medialarını, hususan qırımtatar matbuatlarını ve ceryanlarını qapatqanı ve engel olğanı sebebinden insanlar böyle bir informatsion izolâtsiya çerçivesine tüştiler, afsus ki. Amma kene de bunı yeñmege imkânlar bar, tehnologiyalar mevcut, farqlı tehnologiyalar mevcut, telefonlarıñızğa VPN ilâvesini qoşıp, bizim yayınlarımıznı VPN vastası ile de seyir ete bilesiñiz, eger ki, elbette ki, bunı içtimaiy ağlar vastası ile, yani YouTube vastası ile yapsañız, sayğılı dostlar. Demek, bugünki haberler etrafında çoq laf ettik, yayınımızğa qoşulğan musafirlerimiznen de beraberlikte Olarnı muzakere etmege devam etemiz ve sizlerge bazı adiseler aqqında haber bermege isteyim. Bugün de bugün çoq mına soñki künler çerçivesinde laf etilgen, muzakere etilgen mesele şudır ki, Şimaliy Koreya Rusiyeniñ tarafında yer alıp, Ukrainağa qarşı artıq açıq Cenkke qoşula. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy keçenleri yapqan açıqlamasında dedi ki, Şimaliy Koreyanıñ askerleri eger ki, Rusiye tarafında artıq bu malümat tasdıqlanıp, Rusiye tarafında yer alsa ve cenkleşse, bu demek ola ki, Şimaliy Koreya Ukrainağa qarşı açıq bir şekilde, açıq bir sürette cenkke qoşula. Men hatırlatmağa isteyim ki, bir qaç kün evelsi Ukrainskaya pravda dail olmaq üzere bir çoq Ukraina media ve menbaaları, atta bazı rus teşviqatçı telegram kanalları Kuzey Koreya askerleriniñ Şimaliy Koreya askerleriniñ Rusiyeniñ Kursk vilâyetine kelgenini ve bu askerlerniñ Rusiyeniñ tarafında rus askerleri ile beraberlikte özleriniñ topraqlarını, yani Rusiyeniñ topraqlarını, sözde mudafaa etmek içün kelgenler ve Ukraina Silâlı quvetlerini Kursk vilâyetinden iterip çıqarmaq içün rus ordusına yardım etmek içün kelgenler, bu kibi askerlerniñ miqdarı artıq üç biñge yaqın olğanına dair bir çoq menbaalar özüniñ şahsiy istihbaratta işte ceryanlarına tayanıp bildirdiler. Elbette ki, bu malümat tasdıqlanmağan edi bir qaç künden berli. Resmiy idarecilikler tarafından, amma, misal, bugün böyle bir açıqlama yaptı Ukraina istihbarat yolbaşçılığınıñ idarecisi Kirill Budanov, o, bu malümatnı tasdıqladı ve onıñ degenine köre, tahminen 11 biñ Şimaliy Koreya piyadeleri, yani askerleri şimdi Rusiyeniñ şarqiy vilâyetlerinde talimatlardan keçe ekenler. Olar sıcaq çatışmağa dail olmaq içün tahminen birinci Qasımda, yani birinci noyabrde azır olacaqlar, dep ayttı Kirill Budanov. Yani birinci Noyabrde rus işğalci quvetçileriniñ şarqiy vilâyetlerinde ders bergen ve talimattan keçirgen şimaliy askerleri Ukrainağa qarşı alıp barılğan bu cenkte rol ala bilecekler artıq eki aftadan soñra. Amma birinci arbiy bölükler, Budanovnıñ degenine köre, 2600 soldattan, askerden, ibaret ve olar artıq Kursk vilâyetine kelgenler. Budanovnıñ daa da qayd etkenine köre, şimdi elimizde böyle açıq ve keskin bir manzara yoqtır, amma bu kibi bilgiler Ukraina istihbaratı tarafından tasdıqlandı. Yani mında sual artıq şu peyda ola, eger ki Şimaliy Koreya artıq Rusiyeniñ tarafında cenkke qoşulğan olsa ve özüniñ askerlerini Rusiyenen beraberlikte Ukrainağa qarşı alıp barğan cenkke dail etse, Bu artıq Şimaliy Koreyanıñ cenkke resmen kirgeni manasına kelemi ya da yoq? Yani bir çoq bizim yayınlarımızda laf etken siyasetşınaslar ve siyasetçilerniñ degenine köre, e, artıq Şimaliy Koreya, eger ki askerleri aqiqaten de Ukrainağa qarşı cenk alıp barsa, demek ki, olar resmiy cenkke kireler. Amma mında da sual şu peyda ola, eger ki bu Kursk vilâyetinde alıp barılğan bir operatsiya olsa, Bu farqlı, sonuçta Kursk vilâyeti Ukraina topraqları degil ve Ukraina askerleri anda yañlızca ve yañlızca bufer zonasını qurmaq içün kirdiler. Ukraina bu topraqlarnı, Kursk vilâyetini ilhaq etmege ve işğal etmege istemey. Böyle bir maqsadı yoq Ukrainanıñ, Ukraina Rusiye degil. Anda Ukrainanıñ kirgeniniñ maqsadı, bu bufer zonasını tizmege, ruslarnıñ, çünki o vilâyetten Ukrainanıñ derinliklerine yapqan ücümler malüm, ve bularnı azaltmaq maqsadı ile Ukraina anda kirdi. Aynı zamanda Rusiyeniñ küçleriniñ diqqatını farqlı bölgelerden o bölgege çekmek maqsadı ile de aynı zamanda yapılğan bir operatsiya ve Şimaliy Koreya askerleri sadece ve sadece o bölgede bulunğan olsa, o ayrı, amma Eger ki, Şimaliy Koreya askerleri ruslarnıñ işğal etken Ukraina topraqlarına artıq kirip, ruslarğa Ukrainanıñ bir soñraki topraqlarını işğal etmege yardım etecek olsa, misal Donbassqa ya da, işte, bilmeyim, Herson vilâyetlerine, Zaporojye vilâyetlerine kirecek olsa, bu artıq tamamen farqlı bir mesele, dep ayta bazı arbiyşınaslar ve siyasiy analitikler, amma er alda Rusiyeniñ tarafında farq etmez, ne yerde olsa olsun Şimaliy Koreya askerleriniñ bulunması, bu artıq cenkke dail olğanları manasına kele ve şu da manağa kele, bu, Ukraina artıq özüni eki nükleer devletke qarşı qorçalay, Eki nükleer devletke qarşı mudafaasını alıp bara ve eki nükleer devlet Ukrainağa bugün de bugün saldıra ve menim fikirimce aynen bu fakt artıq Ukrainanıñ ittifaqdaşlarını, Ukrainanıñ esas yardım etken partnörlarını niayet keskin bir qararlar bermege teşviq etmeli. Keskin qararlar sırasında Ukrainağa berilgen ğarbiy silâhlarnen Rusiyeniñ derinliklerine ücüm etmege izin berilmeli, çünki artıq Ukrainağa eki nükleer devlet saldıra ve mında Ukrainanıñ nükleer silâhı yoqtır. Ukraina saldırmaları saldırmamalarınıñ garantiyalarını berip turıp özüniñ nükleer silâhlarından zaten vazgeçti. Ve tünevin meraqlı böyle bir açıqlama oldı, sayğılı arqadaşlar, Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy tarafından. Donald Trampnen laf etkeni vaqıt dedi ki, Zelenskiy, ya biz NATOda olacaqmız, ya da bizim nükleer silâhlarımız olacaq, amma biz NATOnı seçemiz. Bu çoq güzel böyle bir açıqlama oldı. Neden sebep? Çünki Ukraina özüniñ silâhlarını, nükleer silâhlarını yoq etken edi 1991 senesi Budapeşt memorandumı çerçivesinde ve Ukraina özüniñ güvenlik Yani telükesizlik garantiyası olaraq NATOğa kirişni köre ve aynen bu birinci madde olaraq Ukrainanıñ taqdim etken zafer planında keçe. Çünki başqa bir şekilde Ukraina özüniñ. territorial bütünliginiñ, özüniñ keleceginiñ nasıl bir şekilde qorçalanması mümkün olğanını ve bunıñ garantileriniñ neyden ibaret olacağını, yani başqa çaresi yoqtır kibi körüne şimdiki şaraitlerde, çünki iç kimse, elbette ki, ruslarnıñ şartlarını qabul etmege istemey. Amma mında diger sual, NATO buna azırmı? Misal olaraq, bugün Ukraina Mudafaa naziri Rustem Umerovnıñ degenine köre, NATO boyunca İttifaqdaşlarımızdan iç kimse Ukrainanıñ NATOğa qoşulmas davet etilmesine, qoşulmasına degil, davet etilmesine qarşı çıqmadı. Sonuçta, davet ve qoşulmaq tamamen farqlı bir şeyler. Davet, bu daa çoq böyle, işte, körümli böyle informatsion kampaniya çerçevesinde büyük adım olur edi. Amma davet etilmek, Ertesi kün qoşulmaq manasına kelmey, o sebepten Ukraina şimdi eñ azından bu davetni bekley. İşbu işte haberler etrafında, sayğılı arqadaşlar, laf etile soñki künleri Ukrainada, Ukraina devlet kanallarında ve diger bağımsız kanallarında ve bizler de, elbette ki, bu haberler etrafında laf etemiz, keçemiz ve bizlerni de alâqadar etken aynı zamanda qırımtatar halqınıñ aqibeti, qırımtatarlarnıñ vaziyeti, sadece Qırımda ve Ukraina anaqtasında degil de, farqlı diger yerlerde, farqlı diger memleketlerde ve olarnıñ faaliyeti etrafında da laf etemiz yayınımızğa qoşulğan musafirlerimiznen. Hususan bu afta yayınlarımızğa farqlı dernek temsilcilerimiz ve farqlı memleketlerden dernekke dail olğan ve etrafında çalışqan musafirlerimiz qoşula. Bugün de bu yayın da istisna degil. Men musafirimizni taqdim etmege memnünim. Bu İsmet bey Yüksel bizle şimdi canlı bağda, Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ mesleatçısı, Qırım türkleri kültür ve yardımlaşma dernegi genel merkezi başqanınıñ yardımcısı. İsmet bey, meraba, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, Gülsüm hanım. Hoş Nasılsınız, iyi keldiñiz. misiniz? İyiyiz, teşekkürler, sizi gördük, daa iyi olduk. Teşekkür ederiz yayınımıza katıldığıñız içün. Sağ İsmet bey, olun. men Allah razı olsun. yuqarıda, yuqarıda aytqanlarımnı belki eşitkendirsiñiz, bilmeyim, ümüt etem ki, eşitkendirsiñiz. Bunıñle alâqalı siziñ fikirleriñiz nedir? Yani aytıp keçilgenler ile alâqalı bir şey demege isteysiñizmi, hususan soñki bu haberler etrafında? Şimdi, Gülsüm hanım, şöyle aytmağa mümkün, ben şahsen, özüm bilesiñiz, Ukrainada, işte, Qırımdan soñ Ukrainada yaşağan bir insan olaraq, mümkün olğanı qadar Ukrainadaki ketken haqsız cenkni taqip etmege, mümkün olğanı qadar da enformasyondan darqatmağa tırışam. Şimdi, soñki malümatlar, ebet, bu vaqıtqa qadar eki yıl içinde çoq şeyler olıp keçti. Ukrainanıñ, bir kere, her şeyden evel, bir qırımtatar olaraq, mında yaşağan, Türkiyede yaşayan bir qırımtatar olaraq, Qırımda yaşağan, Ukrainada yaşağan bir qırımtatar olaraq, şunı aytmağa isteyim ki, Ukrainanıñ bütün gönüli Ukrainanıñ mutlaqa bu cenkten qazanacağı, qazanmasını isteymiz ve qazanacağını da bilemiz. Mutlaqa bundan ğalip çıqacaq. Bundan iç kimseniñ şübhesi olmasın. İnşallah. Elbette, bu cenkin, evet, bu cenk çoq acımasız bir şekilde, adaletsiz bir şekilde devam, devam ete. Şimdi Şimaliy Koreniñ şu Ukrainağa, Ukraina topraqlarına demesek de, Ukraina cenkine dahil olğan askerlerini yibermesi, benim fikrimce, %100 Şimaliy Koreniñ Ukraina-Rusya cenkine dahil olğanı anlamına kelir. Şunıñ içün bu Kursk vilâyetinde mi ya da Ukraina vilâyetinde mi farq etmez. Bunda eğer Ukrainağa silâh doğrultaysa, Ukrainağa silâh çekeyse, bu bir cenkin bir iştirakçisidir. Şimdi savaşın, cenkin başından beri Şimaliy Kore Rusiyağa bu füze taraftan, silâh taraftan, mühimmat tarafından destek bere, yardım ete. Eğer Rusiya bunlardan almağan olsaydı, Rusiyanıñ durumu pek qıyın olurdı. Şimdiki vaziyette Ukraina çoq daa farqlı yerlerge kelir dep, kelir dep tüşüneydim, tüşünem. Şimdi bu askerler, şimdi çoq çeşitli malümatlar var, siziñ aytqanıñız kibi, aytıp keçkeniñiz kibi, 3000 asker mi keldi, 6000 asker mi keldi, 12000 asker mi keldi, şu an kesin olaraq bir malümat yoq. Farqlı qaynaqlardan, işte bugün Ukraina, Ukrainanıñ farqlı qaynaqları, mediaları aytıp keçe, işte 12000 keldi dep aytalar, 6000 keldi. Bunıñ aslında sayı olaraq. çok farkı yok. 1000 de olsa, 100 de olsa, 5000 de olsa şey, Şimali Kore bu cenkin içinde içinde yer aldı de ben düşünem. Çünkü diyelim ki Kursk vilayetinde Kursk vilayetinde Şimali Kore'nin askerleri Rusya topraklarını savunmak için getirdiler. Eğer ilerleme olursa ne, ne yapacaklar? Biz Ukrayna topraklarına kirmeyecek miyiz de paylaşacaklar? Yok. Girecekler. Girecekler ve neler yapabileceklerini herhalde hepimiz tahmin ederiz. Çünkü Kuzey Kore'de yani Şimali Kore ya da Kuzey Kore'de dep aytqanımız memlekette komünizm ve tam bir komünizm yani dünya üstünde kalgan en katlı komünizm tarafından yönetilgen bir idare var. Ve bunların bu buradaki askerlerin tamamen beyni yıkanmış bir askerler. Yani onlar nasıl bir programla gönderildi, neler aytıldı onlarla, nelerle cenk yapıldı bilmiyoruz. Ama bu ortağa çıkar. Ben de şöyle düşünüyorum. Mutlaka Ukrayna askerleri bunlardan esir algan vakitte, bunları sorgulagan vakitte ortağa yavaş yavaş çıkacaktır. Ne tür bu programlar ettiler? Onların, onlara ne ettiler? Beyinlerini nasıl yıkadılar? Nasıl bir bunları motive ettiler? Daha sonra ortağa çıkar diye düşünüyorum. İşte bu mesele. Şimdi Zelenski'nin bu barış planı ya da zafer planı aytqan şeyinde elbette ki bu Ukrayna'nın mutlaka ve mutlaka NATO'ya girmesi gerek. Ya bu konuda daha çok tartışmalar olur diye düşünüyorum. Evet davet de edecekler. Hepsi davet eder. Çünkü hiçbir NATO devletleri ben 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 böyle sana Türkiye'de dahil, bana Türkiye'de dahil, Türkiye'nin bilesiniz Rusya ile olan münasebetleri, siyasi münasebetleri de yaramay değil. Hı hı. Ama aynı zamanda Türkiye bir NATO üyesi. Türkiye'nin Türkiye ve diğer başka memleketlerden Ukrayna'yı NATO'ya davet eder ama NATO'ya girişi nasıl olur? Bu kadar kolay olur mu olmaz mı? Tabii bu daha çok tartışılır, daha çok söz keter bunun hakkında. Hı hı. Bu çoq meraqlı bir mesele, çünki ğaliba bugünki şartlarda, yani Ukrainanı davet etmek ayrı bir mesele, amma qoşulması ile alâqalı bu konsensus er alda NATO devletleri arasında yoqtır. Çünki Macaristannıñ pozisyonı zaten belli, Slovakiyanıñ pozisyonı zaten belli ve sanki dersiñ Ukrainanıñ NATOğa qoşulması ancaq ve ancaq Ukraina territorial bütünliginiñ ğayrıdan tiklenilgeninden soñra ola bile. Bu mesele etrafında ne tüşünesiñiz, öylemi ya da kene de şans bar bugünki şartlarda NATOğa qoşulmağa? Şimdi tam emin olmamakla beraber ben bir bir şey düşünem. NATO'nun maddelerin arasında böyle bir şey okuyup geçkendim bu vakitlerde. Belki bu yanılabilirim. Tam emin değilim ama şöyle bir şey keçe. NATO'ya girecek devlet, NATO'ya girecek devletler için birinci şartlardan bir tanesi cenk halinde olmamak gerek. De, bir yazaydı madde. Yani bu bazı şeyler var. Ukrayna'nın NATO'ya davetinden başka girebilmesi için başka Macaristan, kesinlikle Macaristan bir fonksiyonu var. Macaristan bu konuda kesinlikle engel olmaya çalışacaktır. Ve başka ülkeler de, Slovakya, başka ülkeler de farklı engeller çıkartacaktır. Yani evet de bu sürecin başlaması çok önemli. Süreç başlar. Fakat nasıl ilerler, nasıl gider onu zaman içinde göreceğiz. Tamam onu şimdiden söylemek çok zor Gülsüm Hanım. Hı hı. Yani taqip etecekmiz bu meseleni. Er alda Ukraina bunı talap ete, Ukraina bu meselelerni daima kötere, kötermege de devam etecek. Amma misal bu Kuzey Kore, Şimaliy Koreya meselesini alacaq olsaq, men bu meseleni bilesiz, biraz böyle araştırğan edim. Ve sadece Kuzey Kore degil, yani Rusiye elinden kelgence bu fuqare memleketlerden, hususan Global South, bu cenübiy memleketlerden, Afrika olsun, Kuba olsun, Venesuela olsun, atta Argentinadan, Braziliyadan, farqlı diger Afrika memleketlerinden orduğa insanları devşire, verbovka yapa, devşire, hatta Hindistandan bile kelgen böyle insanlar olğan ve Hindistan bu sebepten, atta Kuba da bu sebepten Rusiyege qarşı böyle mektüpler yazğanlar, tenqitiy böyle eleştirel mektüpler yazğanlar ve bazı siyasiy analistlerniñ degenine köre, Rusiye bunı mahsus yapa, ne içün, sanki dersiñ, kollektiv işte Batıya qarşı bağımsızlığını. Cenki yürüten devletleri bir araya getiriyoruz da, beraber savaşıyoruz algısını yaratmağa tırışa ve bu sadece Kuzey Kore ile bağlı olğan bir şey degil, amma olarnı nasıl sebeplernen bu cenkke dail ettiler, kene 200 dane degil de, belki de 1000 dane keçi bergendirler, onı bilmeymiz, elbette. Elbette. Şimdi savaş aslında başlandığı vakitten beri şöyle bir gözlerimizi kapatıp da düşüngen vakitte Rusya birinci hatırlarsınız savaşın ilk başında Ukrayna medyasında çok fazla gündeme gelmişti. Suriye'deki bu Esad yanlıları Esad yanlılarını Ukrayna'ya getirip savaştırdı, savaştıracak demişlerdi. Arkasından dediğiniz gibi Afrikalılar geldi, Hindistanlılar geldi, çeşitli çeşitli memleketlerden geldi ama dediğimiz gibi Rusya her zaman, her vakit olduğu gibi haksız bir savaş yürüte ve bunun propagandasını da çok güçlü yapar. Şimdi Rus şeyinde medyasında takip ettiğiniz zaman, baktığınız zaman Rus medyasında şunları yazarlar. İşte Ruslar Ukraynalılara değil, dünyada Amerikalılarla, İngilizlerle ya da farklı memleketten gelen askerlerle savaşıyor diye bunu her vakit gündemde tutmaya çalışıyorlar. Aslında bunu tam dosdoğru baktığınız zaman onun öyle olmadığını tabii ki belki Ukrayna tarafında da savaşan başka memleketten askerler var. Yok desek bu doğru değil. Hiç olabilir. Gönüllü askerler gelip savaşabilirler. O normal. Ama bu sistematik bir şekilde değil. Yani devletlerin vermiş olduğu değil. Bu gönüllü askerlerin gelip Ukrayna tarafında savaşan askerlerdir. Bu bütün dünyadaki yapılan tüm savaşlarda bu mümkündür, olabilir bu. Lakin Rusya bunu böyle yapmıyor. Bunu devletlerle anlaşıp kendisine yakın olan devletleri farklı baskılarla, farklı yöntemlerle getirip Ukrayna'ya karşı savaştıran. Bu Suriye'de olsun, Hindistan'da olsun, Afrika'nın çeşitli ülkelerinden olsun bu devamlı devam eder. Bunu, Rusya bunu bu haksızlığı her zaman yapar. Ve bunu farklı propagandalarla bunu Ukrayna'nın yaptığını söylüyor. Ama tam tersi bunu Rusya yapar her zaman. Yani bunun sonuçları nereye gider, nasıl olur? Tabii onu da bilemeyiz. Pardon. Sorun değil. Telefonlar bu arada çok çalıyor da. Sorun değil. Bularnı taqip etemiz, amma aynı zamanda bilesiz da ne körüne, sanki dersin bugünki şaraitlerde, çünki bilesiz farqlı yerlerden muzakereler teklifleri sunula. Em ğarbiy memleketlerden bunı bir qaç defa eşitken edik. Amerikada zaten şimdi durumlar qarışıq ve anda prezident seçimleri olğanından sebep prezidentler özleriniñ işte kitleleriniñ eşitmek istegenlerini ve ilâhre aytalar. Bu problem de bar, hususan Donald Trump etrafında. Amma Rusiyede bir müddet evelsi yoq İstanbul añlaşmalarına dönelim, İstanbul añlaşmaları çerçivesinde olabilir ve ilâhre degen böyle açıqlamalar yapqan edi. Amma diger taraftan şiddetinen saldırmağa devam ete. Bu muzakereler etrafında fikirleriñiz nedir? Sizce bu tamamen böyle eki taraflı bir boş dep aytmağa istemeyim, amma çünki sonuçta kerçekleştirmege nasıl mümkün olğanını özüm de pek añlap olamayım bugünki şaraitlerde baqacaq olsaq vaziyetke, amma bu muzakereler etrafında ne tüşünesiñiz? Mümkünmi bularnıñ kerçekleştirilüvi ya da bu tamamen böyle sadece avağa aytılğan sözler, em işte ğarbiy memleketlerniñ bazı temsilcileri, em Rusiye tarafından, em de bu Stambul añlaşmaları nedir? Yani bu meseleler. Şimdi Gülsün Hanım, hiçbir cenk sonsuza kadar devam etmez. Ya bu cenkin de mutlaka bir yerde ama bugün ama yarın ama bir yıl sonra ama 5 ay sonra mutlaka sonuçlanacak. Sonuç bitecek. Bu cenk bitecek. Müzakereler konusunda savaşın başından beri evet de bu Türkiye tarafı, Türkiye, Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan tarafından yapılan bir takım çalışmalar var idi. İstanbul görüşmeleri oldu ve bunda çeşitli spekülasyonlar ortaya çıktı. Tabii biz bu İstanbul anlaşmalarına baktığınız zaman maddeleri incelediğiniz zaman çok farklı şeyler ortaya çıkıyor. Yani bunun böyle bir İstanbul anlaşmalarının Ukrayna tarafının böyle bir şey kabul etmesi mümkün değil. Yani şu anda tam hatırlamıyorum İstanbul anlaşmaların maddelerini ama genel olaraq, sonuç olaraq Ukraina, Ukrainanıñ zararına bir anlaşma olmaz. Tabii ki, başqa ülkeler de bu tür müzakerelerin ortasına girecekler, yardım, yardımcı olmaya çalışacaqlar. Bu Ukraina insanlarınıñ, yani hususen biz qırımtatarlarnıñ istegeni bir bir anlaşma olması gerekiyor ki, 1991 yılındaki sıñırlara, sıñırları muhafaza etilen bir anlaşma Ukrainanıñ qazancı olacaqtır. Aksi taqdirde, o zaman Ukraina bu qadar mücadeleyi, bu qadar zararını niçin çekti? Tabii ki, biraz zor da görünüyor aslında bakarsanız. Biraz zor da görünüyor. Rusya da bundan farklı şeyler, beklentileri var. Farklı, o zaman diyecekler biz niye cenk ettik diyecekler. Onlar da kendi açısından baktığınız zaman onlar da öyle düşünecekler ama biz Ukrayna çerçevesinden baktığımız için şu olaya, çünkü burada haksız olan, hukuksuz olan Rusya, Ukrayna topraklarını işgal eden Rusya. O yüzden dolayı da eğer hak varsa, hak olacaksa ki olduğunu düşünmüyorum ama hak hukuk çerçevesinde mutlaka bu müzakerelerin, yapılan barış anlaşmalarının Ukrayna Ukrayna tarafından kabul edilir olması gerekiyor. Bu kabul edilir demek savaşın başladığı nokta Kırım. Kırım'ın en önemlisi Kırım'ın Ukrayna topraklarına teslim etmesiyle müzakereler sonuçlanır diye düşünen ben. Aksi takdirde savaşın bir kazanımı olmaz Ukrayna için. Peki Kırım üzerinde Ukrayna'nın stratejisi şu an nasıl görünüyor? Ya Kırım, Kırım Özellikle Türkiye'den bu nasıl görünüyor? Yani Türkiye Türkiye'nin şunu söyleyeyim bir saniye. Türkiye'de bir kere Rus medyası çok baskın. Yani Türkiye'deki aşırı derecede Rus Rus medyasından ve Rus propagandasından çok fazla etkileniyor medyası. Yani halk halk şu anda benim görüşüm, benim gördüğüm kadarıyla sıradan insanlar ikiye bölünmüş durumda. Bir kere Ukrayna ve Rusya cenki hakkında çok fazla malumatlara sahip değiller. Yani bunun sorduğunuz zaman diyorlar ki bunu işte Ukrayna-Rusya savaşı nedir? Ukrayna NATO'ya girmek istedi. NATO topraklarını Rusya sınırlarına getirmek istedi. Rusya da buna izin vermedi. Ukrayna topraklarını işgal etti. Halbuki öyle değil tabii ki. Bizim bildiğimiz o değil. Yani çünkü 2014 yılında Rusya Kırım'ı topraklarını işgal ettiği zaman NATO diye bir şey söz konusu değildi. Çünkü NATO'nun NATO'nun hiçbir şekilde Ukrayna'nın NATO'ya gireceğim diye bir tam net olarak bir yazılı bir şey yoktu. Tam istekleri vardı, farklı. İstek olabilir. Ama resmi olarak bir müracaatlar yoktu. Olan olan müracaatların hepsi zaten 2014'ten önceki Rusya yanlısı Yanukovych tarafından iptal edilmişti. Yani Türkiye'deki medya insanları farklı yönlendiriyor. Bu da Türkiye'deki bir takım insanların satın alınan medya mensupları, satın alınan Rus yanlısı medyalar tarafından halkı yanlış yönlendiriyor. O yüzden dolayı Türkiye'deki bakış açısı biraz daha farklı. Yani bu halk ikiye bölünmüş durumda. Hı. Ama bunda ikiye bölünmesinin aslında sebepleri acaba diyeyim sadece ve sadece bilmeyeyim Rusya'nın haklı bulduklarında mı ya da çünkü ben şunu görüyorum bu anti-Amerikan keyifleri, anti-Amerikan görüşleri ki bazı noktalarda haklılar da tabii. Yani özellikle işte Amerika'nın bazı bölgelerde olan eylemlerine yönelirsek, oraya bakarsak tabii ama bu hiçbir şekilde yani Ukrayna'nın bağlı bir şey değil ki yani sonuçta Amerika'ya olan bu karşıtlık aynı zamanda işte Rusya'ya sempati duymağa benim fikrimce itmemeli. Yani bunda iki yerde kabul edilebilir. Bu da böyle yapa yaman, bu da şöyle yapa yaban. Yani bu gibi pozisiya gayet de mantıklı. Yani doğru doğru aytasınız. Şimdi Türkiye'de Amerika'nın Türk Irak'ta yaptıkları, Suriye'de yaptıkları, Afganistan yaptıklarını Türk Türk tarafından, Türkler tarafından çok kabul edilir. Yani Türk değil, insan tarafından aslında kabul edilir bir tarafı yok. Amerika'nın buradaki tabii ki çok fazla kabahati var, suçu var ama Ben Amerikaya e, Amerikayı sevmiyorum diye, Amerika'yı e, düşmanım diye başka bir e, katil bir ülkeyi desteklemenin de bir manası olmaması gerek. Yani şimdi e, tabii ki Amerika yaptı ama Rusya yapmadı. Rusya çok daha fazlası, fazlasını yaptı. Ben Amerika'yı e, sevmiyorum. Amerika Amerika bunlar yap, yaptı. Ama Amerika'yı sevmediğim için ben Rusya'yı destekliyorum. Bu e, bence bu çok e, biraz kabaca olacak ama aptalca bir söylem. Yani Türkiye'de e, Türkiye'deki insanlar e, işte Amerika düşmanlığı yüzünden Rusya'yı destekleyen insanlar da var. Şu, e, bu evet bu doğru doğru. Hı hı. Yalnız e, Amerika'nın işte e, İsrail'e vermiş olduğu özellikle İsrail'deki İsrail-Filistin şeyinden sonra saldırmasından sonra yapmış oldukları İsrail'in e, Filistin halkına, Müslüman halkına yapmış olduğu katliamlardan sonra bu daha da belirginleşti. Yani bu şey e, Amerika düşmanlığı ve bunun e, net olarak bazı ortada olan bazı insanlar vardı. Bazı medya e, mensuplarını takip ediyorum ben yazarları. E, Ukrayna'nın evet Ukrayna ama bazıları açıkça şunu yazdılar. Dediler ki biz artık e, bundan sonra Ukrayna'yı desteklemiyoruz. E, artık bundan sonra biz Evet. e, Rusya'yı destekliyoruz. Sebebi sebebi e, işte Amerika'nın İsrail'i e, desteklemesinden dolayı. Yani bu böyle bir saçma bir şey olabilir mi? Yani sen bir ya burada tabii ki e, Filistin'deki olan şeyler bu zulüme, Filistin'deki olan katliama bir insan olarak, bir Müslüman olarak kabul, kabul etmemiz mümkün değil. Olamaz. Olması da düşünülemez bile. Hı hı. Lakin ama Ukrayna'daki olan bitenleri de bir insan olarak kabul etmek mümkün mü? Onları da kabul edemeyiz. Yani e, bunu e, bir hani e, ideolojik taraftan değil ama insan gözüyle bakılması şey, gerekiyor. Maalesef Türkiye'deki bazı insanlar, bazı medya kurul, e, kuruluşları, bazı tabii medya kuruluşları derken bunu medya kuruluşları kasıtlı olarak bunu yapıyorlar. Bunun Hı. üzerine bunu çok çok iyi kaçmasını biliyorlar. Bunu iyi yapıyorlar. Ama bazı e, sıradan insanlar da e, bunların e, propagandasına kanarak e, bunu e, ayrı ayrı yapar ayrımı yapamıyorlar. Yani bu çok aslında iyi bir şey değil, kötü bir şey. Yani bunu nasıl çözülür, nasıl yapılır onu tam bilemiyoruz. İnsanların biraz kendisi biraz daha bunu e, Ukrayna-Rusya savaşını biraz da incelemesi gerekiyor ama bu tabii biz yapacağımız fazla bir şey yok. Biz elimizden geleni yapıyoruz. E, elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışıyoruz ama bu bizim yapacağımız, bizim gücümüz e, yeteceği doğrultusunda değil bu. Yani çünkü neden Mesela- aytayım mı? Çünkü bizim elimizde Evet. e, Ruslarnıñ yatırğanı qadar propagandağa e, milyard dollarlarımız e, yoqtır. E, maalesef. Maalesef Çünkü yoq. biz bilemiz, Maalesef Rusiye bu propagandağa o qadar çoq para bere ki ve bu yıl art, atta arttırdılar olar propagandasına bu informatsion cenkke sermayeyi, parayı, miqdarını ve rekord bir miqdar oldı bu sene propagandağa yatırğan paraları. Aqiqaten de em Türkiyede de bu propaganda rus işğalcileriniñ kanalları, sözde gazetecileri, sözde işte analistleri çalışa ve bazı professörler de var. Keçenleri biz Twitterde çoq eleştirildi bir Hakkı galiba diye bir adamcağız şey yazdı Ukrainanıñ 750 biñ askeri elâk olğan mında cenkte, 654 qadar işte uçaq tüşürilgen. Ukrainanıñ tamı-tamına ne qadar uçağı bar, yani bir 100 tane barmı? O ayrı bir suali. Yani qaydan 654 uçağı olsun ve bu uçağı da bütünley imha edilsin. Aynı şekilde tanklar ve ilâhre, ilâhre. Yani bu kibi qara propaganda yapıla, amma bizim problemimiz menimce ne bilesiñizmi? Propaganda doğrularla sıñırlı degil. Propaganda yalanlar ayta bile, fantaziyasını işke kirsete bile, amma doğrularnı aytqanlar, hususan Ukraina mında sadece doğrularnen sıñırlı. Ve bu sebepten ayta, aytalar da işte cenkte birinci doğrular öle dep, aqiqaten de öyle. Amma diger taraftan, İsmet bey, tamam ya bizim baş yapacaq aqiqaten de bir şeyimiz yoqtır bunen. Yani belki de Ukraina yeterlice informatsion ceetten Türkiye çerçevesinde çalışmaydır. Ya da aksine çalışamı, kene de bu yeterli degil. Belki de başqa işlerni kirsetmege kerek, başqa şeyler yapmaq kerek. Nasıl qıymet kesesiñiz? Yeterli mi, degil mi? Degil olsa ne yapmalı? Ya bundan önce size ben size de qoşulam. Çünkü bu Rusya'nın yapmış olduğu propaganda, medya propagandasına yaptığı masraflar aslında yeni başlamadı. Bu cenkle birlikte başlamadı. Türkiye üzerinde, yani bırakın hususen tek Türkiye değil, dünyadaki, Amerika'daki tüm ülkelerde bu Rusya, Putin'in bir politikası e, propaganda için e, ve özellikle medya üzerinden propaganda için e, yıllar önce yani bu 10 yıl önce, 15 yıl önce başlanan bir proje bu proje. Ve bu şimdi e, Rusya e, işte Türkiye'de ve başka ülkelerde ülkelerde bunun meyvesini topluyor. Bunun meyvesini alıyor. Bu bir kereden onu değiştirmek kolay değil. Ha, Ukrayna tarafından neler yapılabilir? Ne, yap, ne yapabiliriz? Biz bunu e, bu tabii ki kendi alanımızda e, bu işi e, işin içinde olan insanlar insanlar e, daha fazla e, aktif olmak mecburiyetinde. Ya ben e, şey e, çıkıp da e, burada e, Türkiye Türkiye'deki medyadaki medyalarda e, daha fazla söz hakkı e, şey almalı ama e, savaşın başında yalnız şöyle bir durum var. Savaşın başında e, bizim gibi bazı insanlar e, Türkiye'deki medyalarda çıkmaya başladık. Çıktık, aldılar bizi, götürdüler. E, farklı canlı yayınlarda e, konuştuk. Ukrayna'nın e, haklı olduğunu, Ukrayna'nın savaşın ne şekilde gidişatını anlatmaya çalıştık ama e, bu bizim anlattıklarımız Türkiye'deki medyanın hoşuna gitmedi, beğenmediler. Onların hmm. istedikleri gibi anlatmadık. Onlar daha farklı şeyler beklediler bizden. E, biz onu yapmayınca artık bizim gibi e, başka insanlar, Ukrayna tarafını savunan, Ukrayna'nın haklılığını savunan insanları e, bu tür e, yayınlara almamaya başladılar. Yani bu biraz tabii zor. Bizim elimizden neler yapabiliriz? Ne, yani şu anda yapacağımız tek şey herkes elinden gel, geldiği kadar e, çaba göstermeli. Ukrayna'nın haklılığını, Ukrayna'daki savaşın e, insanlık dışı bir savaş olduğunu anlatmamız lazım. Başka bir yapacağımız çok fazla elimizden şu anda aklıma fazla bir şey gelmiyor. Hı hı. E, ferdi olarak bilmiyorum. Başka neler yapabiliriz? Peki Tabii dernekler Ukrayna... çerçevesinde bir de bir çalışmalar yapılabilir mi? Evet. E, dernekler şeyinde zaten biz bunu biliyorsunuz Gülsüm Hanım. E, şöyle e, Türkiye'de Türkiye'deki derneklerimizin hemen hemen tamamı yani şöyle anlatayım ben size. E, Türkiye'de yaklaşık olarak bir e, 50 teşkilat var yaklaşık olarak. Bu vakıflarımız, derneklerimiz hı hı. E, çeşitli e, sahalarda e, bu Kırım e, adı, adı altında çalışan derneklerimiz var. Bu derneklerin hemen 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 değil, hemen hemen demek değil, tamamı tamamı Ukrayna'nın e, yanında yer almaktadır. Hı hı. Şimdi biz Türkiye evet Türkiye'deki e, bu derneklerin bu tür çalışmalarında e, Ukrayna ile Ukrayna dernekleriyle, işte Ukrayna'daki büyükelçiliğiyle, e, Ukrayna konsolosluğuyla ve çeşitli e, Ukrayna'daki yaşayan Kırım e, ve bizim Kırım Tatar teşkilatlarıyla e, çeşitli forumlar yapmaktayız. Biz mümkün olduğu kadar etrafımızdaki insanlar sadece bizi takip eden, dernek etrafında bizi takip eden üyelerimiz, dernek e, ve dernek Kırım tek Kırım Tatarları değil, e, dernek etrafındaki olan Kırım dostları da diyoruz biz bunlara. Yani Türkiye'de yaşayan e, Kırım Tatar olmayan e, bir de bizim Kırım dostlarımız var. E, hı hı. Onlar da on, onlarla biz sürekli e, seminerler, çeşitli toplantılar yapıyoruz ve Ukrayna elimizden geldiği kadar anlatıyoruz. Bu doğal yapılması gereken şeyler zaten. Bizim e, yaptığımız ve yapmamız gerekenleri de bunlar. Hı hı. E, yapacağız da bundan sonra da. Yani dernek dernek tarafından Kırım Tatarların, Kırım Tatarlarının, Kırım Türklerinin e, Ukrayna'ya tam desteği her zaman devam ediyor. Zafere kadar da devam edecek. Hı hı. Yani, yani siz deysiñiz ki, bu Türkiye'de bulunğan hemen hemen 50 tane teşkilât Ukrainağa destek berme meselesinde, yani pozisyonını destekleme meselesinde mutabıq tamamen. Kesinlikle. Şimdi şöyle bir şey oldu. Savaşın savaş başlandığı zaman biliyorsunuz Kırım Kırım Tatarlar Türkiye'de çeşitli bizim bir genel merkezimiz var. Genel merkezine bağlı şubelerimiz var ve bağımsız derneklerimiz var bir de. Hı hı. Yani Türkiye'nin çeşitli şehirlerinde bağımsız dernekler var, vakıflar var. Şimdi savaş başladığı zaman, savaş başladığı zaman şöyle bir karar alındı. Alındı. Bu aslında çok iyi bir, güzel bir gelişme. Ee, bir platform kuruldu. Hı hı. Yani Ukrayna'ya tam destek vermek için e, Kırım e, e, Türkiye'deki Kırım Teşkilatları platformu adı altında bir platform kuruldu. Hı hı. Tüm dernekler, dernekler bu platforma dahil oldu ve bu platform e, platform üzerinden Ukrayna'ya tam destek verildi. Ya bu çok önemli bir ayrıntı. ayrıntı. Yani biz bunu hem e, sadece gönülden değil, resmi olarak da biz bunu tescillemiş olduk. Türkiye'deki yaşayan Kırım Tatarlar olarak. Biz e, Ukrayna'ya e, hem hem şahıs olarak hem de dernek dernekler ve teşkilatlar olarak Biz Ukrayna tam destek veriyoruz diye biz bunun altına imza attık. Herkes bunu imzaladılar. Hı hı. Bu çok önemli. Ya. Önemli bir ayrıntı. Ya bu şunı soraycaq edim, bu destek sözü altında, destek sözü temelinde ne yata? Bu yañlızca işte toplandıq, biz Ukraina pozisyonını destekliyoruz ve er yerde bunı zaten söylüyoruzla mı sıñırlı ya da bunıñ altında yapılğan işte tehnik ceetten yapılğan faaliyetler bar? Şimdi e, tabii ki faaliyetlerimiz, toplantılarımız e, bu şekilde e, e, konferanslar, e, konferanslar, seminerler o şey devam ediyor. Bu Hı hı. bu normal bir şey süreç. O devam devam ediyor. Onun haricinde ama şöyle diyeyim ben size. Savaşın yine başlandığı zaman ilk savaş başlangıç başlangıcında e, bizim dernekler e, direkt olarak insani yardım olarak başlatmadılar. Yani toplu halde başlatmadılar. Büyükelçilik yani Ukrayna Büyükelçiliği bir e, insani yardım kampanyası baş, başlattı. Biz tüm dernekler olarak e, Ukrayna e, Büyükelçiliğine destek verdik. E, hemen hemen tüm e, derneklerimiz e, maddi manevi bir şekilde yani parası olan para para gönderdi. E, bu aynı yardım olanlar yani eşya, gıda, ilaç gibi olanlar da onu gönderdi. Onun Hı hı. haricinde yine dernekler kendi bazında iş adamlarından topladıkları bir takım insani yardım e, yardım e, yardımları da e, Ukrayna'ya ulaştırmaya çalıştılar. Bu tür ama onun haricinde tabii ki bir yaptığımız e, bu siyasilerle görüşmelerimiz, propaganda bu çok e, önemlidir bu. En önemlisi zaten bu yapacağı yaptığımız şeyler ve bizim safımızın belli olması. Bu çok önemli bu. Hı hı. E, Gülsüm Hanım. Evet, şu, Tabii ki çalışma. Evet, aha. Evet buyurun. Buyurun. Buyurun, buyurun. Hı hı. E, yok, bu kadar. Söyleyin. Tamam. Devam Aa, ederiz. E, bunların yanı sıra işte büyük cenk başlağanından sonra elbette ki tam destekniñ olması bizler içün de müim ve Ukraina içün ve hususan Qırım tatarlarınıñ imajı içün, mındaki imajı içün müim ve bu imajnıñ müimliginiñ noqtalarından biri de aynı zamanda bu derneklerniñ mındaki ziyareti edi. Bilesiñiz, Evet. zaten çoq eleştirildi, çoq soruldı. Men Gayana hanımğa daima yayınlarımda soray edim, ya qayda qaldı? Keleceklermi, kelmeyceklermi? Sadece yayınlar çerçivesinde degil, bilesiñiz. Yayınlar, yayınlardan azade qapalı toplantılarda da bu meseleler çoq muzakere etildi, soruldı, ne vaqıt olacaq, ne vaqıt kelecekler dep. Ve bu defa, işte, teşebbüs oldı. Sizlerniñ de, ğaliba, menim añlağanıma köre, şahsen teşebbüsiñizge bağlı olğan bir ziyaret eti oldı bu. Mına bu mesele etrafında fikirleriñizni aydınlata bilesiñizmi? Sizce de mi keç qalğan bir ziyaret oldı? Amma olmasından, elbette ki, olmamasından daa yahşı. Mında çoq sağ olsun bütün derneklerimiz. Mında yañlış añlaşılmasın, teşekkürlerimizni bildiremiz. Çoq müim bir ziyaret oldı. Bunı altını çizerek söylüyorum. Amma diğer konu, işte, bu geç qalma konusu var, maalesef. E, bunu Gülsüm Hanım geç kaldı e, manasında değil ama Hı hı. e, olması gereken bir ziyaret oldu diyelim. Öyle diyelim. E, olması şey, gerekti. Beklenilen bir Sadece bunu ziyaret, siz evet. değil, sadece bu evet siz değil bu biz bunu Ukraynalı dostlarımızdan da biz bunu çok duyduk. Bir de e, bilesiniz ben e, sen çok e, sürekli bir, bir, bir ayağım benim e, Ukrayna'da bir ayağım Türkiye'de. En çok e, Türkiye'ye gidip gelen insanlardan birisiyim. Çünkü benim orada iş yerlerim de var. Daha devam ediyor. Ukrayna'da Kiev'de. E, Türkiye'de de burada dernekte bir e, vazifem var. E, o yüzden dolayı da burada en çok e, suale maruz kalan e, ben oluyordum genelde. Bunu siz de bana belki sordunuz. E, Gayana Hanım'a sordunuz. Ve çeşitli insanlar e, yine çeşitli yollardan biz bunu niye işte Türkiye'deki Kırım Tatarları Avrupa'dan çeşitli sivil toplum kuruluşları geldi. Niye Türkiye'deki Kırım Tatar teşkilatları, Kırım Tatar dernekleri bize niçin gelmiyor diye e, bu e, hemen hemen her ortamda bu soru, soru soruluyordu bize. Yani biz bunu e, şöyle e, ortam belki müsait değildi. Yani gitmek için. E, ve en nihayetinde böyle bir şeye niyetlendi. E, biz dedik e, niyetimizi Büyükelçiliğe de bildirdik. Dedik ki böyle böyle bir şey yapmak istiyoruz. Tabii bu arada Kırım Tatar Milli Meclisi Reisi Rıfat Çubarov da en son yapmış olduğu ziyarette onlarla birlikte bir toplantı yaptık. E, biz parlamento parlamento başkanının e, bizim derneğimizde, genel merkezde ziyaret etmesi de bu çok etkili oldu. E, onun. Bunu gelen e, gerek siyasiler olsun, gerek bürokratlar, gerek devlet adamları, Başkanları kim kim gelirse gelsin bize bunu bir beklenti olduğunu biz bunu gördük. Hı hı. Aslında görmelerden ziyade ziyade bizim bunu gitmemiz gerekiyordu. Bu zamana kadar tabii ki aslında geç geç oldu ama ortam yoktu. En sonunda biz bunu gerçekleştirdik. Ve Hı hı. e, sağ olsunlar Ukrayna'da e, biz bunu gerçekten biz beklen, beklendiğini yani bunu Türkiye'deki diasporaya Kırım Tatarlarına ne kadar önem verildiğini en yüksek seviyede kabul ettiklerini ettiler. Ve bunu bekliyorlarmış. Gerçekten de biz bunu e, gördük. Kendi gözlerimizle gördük. E, Parlamento Başkanı olsun, Dışişleri Bakanı olsun sıcak karşılaması e, çok muhteşemdi. Bizim buradaki arkadaşlara da biz bunu mümkün olduğu kadar anlattık. İşte e, yanımızda başka e, Türk devletine devletin e, kanalı TRT de buradaydı, bizim yanımızdaydı. O da e, o günden beri halen daha dün, dün bile dün haber onunla ilgili bir haber yaptı. Bu da Türkiye'deki insanlara biz bunun bir kere daha e, Ukrayna'nın yanında olduğunu e, hem e, bu medya e, e, kanalıyla gerek de biz kendi e, dernekteki kendi üyelerimize biz bunları bildirdik. E, İnşallah bundan sonra da bu tür ziyaretler devam eder diye düşünüyorum ben. İnşallah. Bek Çünkü çünkü bunun bunun e, ziyaret edilmemesinin tabii ki şu da vardır. Biz bunu bir gerçeğiyle kabul edelim. Biz burada. E, Ukrayna'da bir savaş var. E, biz savaşın içindeyiz. Şimdi Türkiye'de e, bunu e, her insan e, biz bunu tabii Kiev'deki e, ortamı biz mümkün olduğu kadar ben Kiev'i gören insan ol, olduğum için sürekli anlatıyorduk. Hayır savaşın işte tabii savaş var ama Kiev'deki yaş, milyonlarca insan yaşıyor. Herkes her gün insan ölmüyor. Bu tehlike olduğunu düşünüyorlardı. Yani nasıl geçeceğiz, nasıl geleceğiz, nasıl gideriz? E, bunu uçakların çalışmaması, e, yani e, bu karayolunun uzun sürmesi, e, bu tür şeylerde tabii bu bir çok engel olmasa bir faktördü bunlar her birisi. E, ama e, en nihayetinde gidildi. Bu geç ben geç olarak bunu ben görmüyorum. Öyle nitelemiyorum geç olarak. Ama en, gidildi. E, bundan sonra da devamı gelir diye düşünüyorum. Artı gur olsun. İnşallah. Artı gur olsun. E, Aqiqaten de ümüt etemiz ki devam eter. Em de aynı zamanda e, çoq meseleler laf etildi bu ziyaret çerçevesinde ve hususan Bütündünya Qırımtatarlar Kongressiniñ e, artıq niayet e, kerçekleştirilmesi ve yapılması sualleri de e, muzakere etildi menim bilgenime köre ve atta 2025 senesine e, bu kibi kongressniñ toplaşuvı e, olacağı kibi böyle bir qarar alındı. Elbette ki bir şey olmazsa, çünki soñki kere 2015 senesi olğan edi, soñra işte Covid e, meydanğa keldi, kerçekleştirilip olamadı. Zaten 3 yıl soñra büyük cenk başladı 2022 ve artıq ne qadar 9 yıl keçti üzerinden 2015 senesinden Evet. ve 10 yıllığa böyle bir kongressniñ ötkerilecegi, yani siz tüşünesiñizmi, bunıñ içün çalışmalar artıq başladı mı, bilmeyim, belki teşebbüs grupı, e, gruppası quruldı ve ilâhre. E, Nasıl ola bile sizce bu? Şimdi e, 5 Gülsüm daqiqamız e, qala. kabul Evet. kabul kabul edildi e, demek doğru değil. Kabul edilmedi. Daha henüz bir alınan bir karar yok şu ana kadar. Hı hı. Sadece görüşmeler devam ediyor. Tamam. Bunu bunu sadece e, tabii başkanlık e, şöyle değil. Kongrenin şey başkanlığı e, Kiev'de, genel sekreterliği Türkiye'de. Hı hı. Bu genel sekreterlik ve başkanlık arasındaki görüşmeler ve üyelerle ilgili bir şey yap, devam ediyor görüşmeler ama bunun yine en önemli mesele meselelerden bir tanesi bunu açıkça söylemek lazım ki şu var kongrede ve bu önümüzdeki günlerde bu belki çok da tartışılacak bu konu bu konu. Şimdi kongre e, yapılacak ama e, bir, bir takım bazıları e, bunu diyor ki Ukrayna'da yapalım. E, bazıları diyor Romanya'da yapalım, bazıları Türkiye'de yapalım. Nerede Hı hı. olacağı şu anda daha kes, kesinleşmiş değil. Hı Bu hı. herhalde önümüzdeki günlerde netleşir. E, Kongre belki toplanır, belki online toplanır, e, bir karar karar alır. Ya da e, bir, bir öyle bir e, dar kapsamlı bir toplantı olur, e, karar alınır. Bu daha net, net netleşmiş değil. Hı hı. Ama e, benim e, şahsi görüşüm ki e, burada da yaptığımız e, ziyarette Dışişleri Baka, Bakanı Bakanı'yla görüştüğümüz zaman e, Sayın Sibiga'yla e, ona da bunun fikrimizi söyledik. E, Sibiga'nın söylemiş olduğu şey şu net bir şey var. Eğer dedi Ukrayna'da, Kiev'de yaparsanız e, öyle bir şey olursa biz e, devlet olarak elimizden gelen her türlü desteği, yardımı yapmaya hazırız diye memnuniyetini bildirdi. Hı hı. Yani e, Ukrayna Ukrayna Ukraina devlet, devleti de bunıñ Ukrainada yapılmasını istiyor. Amma pratik olaraq Ukrainadaki savaş varken, Ukrainada insan, dünyadaki insanları toplayabilmek biraz o zor olacaq. Yani bunıñ alternatif olaraq belki Romanya olabilir. Bu asıl eñ çoq tartışılacaq konulardan bir tanesi Qırımdaki bizim vatandaşlarımız, Qırımdaki teşkilâtlarımız nasıl buna qoşulacaq? Bu önümüzdeki künlerde çoq tartışılacaq. Yani çünki baktığınız zaman pratik olaraq çoq mümkün gözükmüyor. Gelirlerse, gelebilirler. Tabii ki bunlara hiç kimse diyemez ki biz kongre kapısını kapatıyoruz, giremezsiniz, gelemezsiniz diyemeyiz. Gelirler, gelirlerse amma sonucu ne olacaq? Döndükleri zaman biliyorsunuz işte bir hapis, hapislere atılan insanlarımız var orada, tutuklanan insanlarımız var. Bunu bahane ederek çok daha farklı şeyler, sonuçlar çıkabilir. O yüzden dolayı bu konu Qırımdaki insanlar dahil olacaq mı, olmayacaq mı ya da ne şekilde yapılacaq, bunlar önümüzdeki günlerde bunlar daha çok tartışacağız gibi gözüküyor. Peki. Yani, yani tekrar altını çizerek söylüyorum, alınmış herhangi bir karar yoq daha. Anladım. Net bir kararımız yoq. Peki, bir daqqa qala gündem sizce ne olmalı, birinci mesele? Ya bu kongrede kongrede Kongrede, tabi, tabi. Yani tabii ki Kırım'ın geleceği. Ya bunun başka bir şey olamaz. Kırım'ın birinci ama Kırım'ın geleceği dil, kültür, şu anda yapılacak şey bunlar. Bunlar var. Yani Kırım'ın geleceği çok önemli. Kırım'ın statüsü öyle diyelim. Yani şimdi yapılacak bir anlaşmada ki ben biraz önce yine söylemiş söyledim. Yani hiçbir savaş hiçbir savaş sonsuza kadar sürmez. Mutlaka el ya da geç bu savaşlar bitecek ve anlaşma yapılacak. Yapılan bu anlaşmalarda yapılan bu bizim biz Kırım Tatarları durumu ne olacak? Kırımda Kırımda nasıl bir vazi, vazife, vaziyetimiz olacak? Biz bir özel bölgemiz mi olacak? Kırım Tatarların sadece bir bölgesi mi olacak? Na, nasıl bir şey olacak? Yani bir, önemli olan kongredeki bence birinci şeyimiz konumuz bu olmalı. Bu, bu tartışmalı. Çoq sağ oluñız. Büyükten büyük teşekkürler, İsmet ağa, yayınımızğa qoşulıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Ümüt etem, nevbetteki programmalarımızda körüşmek üzre. İsmet Yüksel bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar, Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ mesleatçısı, Qırım türkleri kültür ve yardımlaşma dernegi genel merkeziniñ başqan yardımcısı bizle canlı bağda edi. Men ise bu bölükni yekünlemek mecburiyetimdem, ala, amma siz ATR telekanalınıñ yayınlarından ayırılmañız, programmalarımız devam etecek. Şimdi bizim muarrirlerimiz soñki haberlerni sizlerge añlatacaqlar, ardından biz bu studiyağa qaytacaq ve yayınımızğa qoşulğan musafirimiznen beraberlikte, hususan, qırımtatar milliy areketinde ve Qırımnıñ qaytarıluv yöñelişinde gençlerniñ yapqan faaliyetleri ve informatsion ceette Gençlerniñ yapqan faaliyetleri meseleleri etrafında laf etecekmiz. ATR-le oluñız. Körüşmek üzre. Раз, два, три, четыре, пять. Вышел зайчик погулять.